Vinesh phogat ruphaida manai eba mada manglak abo tabuk naikolei tongkha international sport tang bedekni bwkhaktwi Paris Olympic final ni swkang bat wngmani ulo international sport tang bedeko kokseljamung khlaimani Vinesh phasalo dam thamromwi sungmung khlaika patimungno twiwi international sport adalat kaisa statement diwi saklaikha gosimwngni jora kwbang khlaika puilao saklaimani sungmung khlaimani ulo damni chibrini bisingo gosimwng rwjaknai phiaba aborok ongliya Paris sa sani sanja jora dam dokte Bharatiya jora horni dam chuku tamui soti thamjibo gosimwng rewi mano international adalotai Vinesh ni wrestling federation te international olympic organization bo kok narkha Vinesh ni lawyers rok saklaikha sakrogo kisa weight kwbang wngkha joto thwngnai rokno sakni phasik naharo batalaimungni puilani salo Vinesh ni weight 50 kg ni tolawano tongmani aboni ulo weight kisa kwbang wngkha mothani okra naikolai PT Usha saka Olympic mothani samung Vinesh ni gana tongnani bono joto phasingtwi sep rinani swng abono khlai tongkha dorbar Josephano wngthun swng bini logi tongo Bureau report Kokhara